Schacht. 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 Yfirborð. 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 Áhersla. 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 Blessun. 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 Ræða. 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 Sérstaklega. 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 Kvíða. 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 Rúm. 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 Eiturlif. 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 Erfitt. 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 Satt. Satt. Yfirborð. Yfirborð. Áhersla. Áhersla. Blessun. Blessun. Ræða. Ræða. Sérstaklega. Sérstaklega. Kvíða. Kvíða. Rúm. Rúm. Eiturlif. Eiturlif. Erfitt. Erfitt. Hæl. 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 Op. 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 Sérstakt. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér.
Ímyndaðu þér. Skell. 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 Dagbók. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Nauðsynlegt. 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 Skin. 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 Grunnatriði. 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 Hæl. Hæl. Opp. Opp. Sérstakt. Sérstakt. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Skell. Skell. Dagbók. Dagbók. Búa til. Búa til. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Skin. Skin. Grunnatriði. Grunnatriði. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Nema. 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 Listi. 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 Öðlast. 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 Bending. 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 Mistakast. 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 Jörð. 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 Vináttu. Vináttu.
Vináttu. Vináttu. Verkefni. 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 Dagblað. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Nema. Nema. Listi. Listi. Öðlast. Öðlast. Bending. Bending. Mistakast. Mistakast. Jörð. Jörð. Vináttu. Vináttu. Verkefni. Verkefni. Dagblað. Dagblað. Kanski. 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 Byrja. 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 Augnablik. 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 Þétt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Verð. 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 Náungi. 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 Reglulega. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Starf. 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 Kanski. Kanski. Byrja. Byrja. Augnablik.
Augnablik. Þétt. Þétt. Á bak við. Á bak við. Verð. Verð. Náungi. Náungi. Reglulega. Reglulega. Gistiheimili. Gistiheimili. Starf. Starf. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Heilsugæslustöð. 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 Hlýða. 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 Þunglindi. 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 Sveifla. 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 Giska. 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 Festi. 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 Eitur. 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 Brenna. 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 Fyrirgefa. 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 Æfa sig. Æfa sig. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Hlýða. Hlýða. Þunglindi. Þunglindi. Sveifla. Sveifla. Giska. Giska. Festi. Festi. Eitur. Eitur. Brenna. Brenna. Fyrirgefa. Fyrirgefa.
Himinn. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Pottur. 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 Menta. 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 Sápu. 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 Krukku. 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 Flæði. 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 Staða. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Vísvitandi. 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 Himinn. Himinn. Annað hvort. Annað hvort. Pottur. Pottur. Menta. Menta. Sápu. Sápu. Krukku. Krukku. Flæði. Flæði. Staða. Staða. Bæta við. Bæta við. Vísvitandi. Vísvitandi. Undarlegt. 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 Romantisk. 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 Nakle. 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 Sovandi. Sovandi. Sovandi.
Sovandi. Vasi. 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 Uppgötva. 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 Aðgerðalaus. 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 Veðja. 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 Ríkisborgari. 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 Ákveða. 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 Undarlegt. Undarlegt. Rómantísk. Rómantísk. Nagli. Nagli. Sofandi. Sofandi. Vasi. Vasi. Uppgötva. Uppgötva. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Veðja. Veðja. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Ákveða. Ákveða. Gestur. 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 Tilraun. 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 Háskóli. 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 Ástæða. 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 Leiða. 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 Bakgrunnur. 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 Skjal. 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 Klerk. Klerk.
Clark. Clark. Grava. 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 Staður. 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 Gestur. Gestur. Tilraun. Tilraun. Háskóli. Háskóli. Ástæða. Ástæða. Leiða. Leiða. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Skjal. Skjal. Klerk. Klerk. Grafa. Grafa. Staður. Staður. Skemmtun. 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 Stöng. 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 Jarðvegur. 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 Mæta. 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 Flókið. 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 Staðreynd. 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 Eðli. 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 Beint. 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 Áhrif. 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 Meðaltal. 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 Skemmtun. Skemmtun. Stöng. Stöng. Jarðvegur.
Jarðvegur. Mæta. Mæta. Flókið. Flókið. Staðreynd. Staðreynd. Eðli. Eðli. Beint. Beint. Áhrif. Áhrif. Meðaltal. Meðaltal. Sal. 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 Undir. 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 Verslun. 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 Verkalýðsfélag. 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 Sterkan. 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 Her. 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 Til. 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 Svipað. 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 Kastala. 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 Sal. Sal. Undir. Undir. Verslun. Verslun. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Sterkan. Sterkan. Her. Her. Til. Til. Svipað. Svipað. Kastala. Kastala.
Brána. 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 Einmana. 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 Frekar. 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 Minka. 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 Markfalda. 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 Mannfjöldi. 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 Viðurkenna. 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 Hvar. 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 Kerti. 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 Landamærin. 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 Brána. Brána. Einmana. Einmana. Frekar. Frekar. Minka. Minka. Markfalda. Markfalda. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Viðurkenna. Viðurkenna. Hvar. Hvar. Kerti. Kerti. Landamærin. Landamærin. Þægilegt. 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 Meðal. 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 Setning. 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 Ramma. Ramma. Ramma.
Ramma. Sársauki. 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 Gildi. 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 Falleg. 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 Fræ. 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 Klifra. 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 Öld. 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 Þægilegt. Þægilegt. Meðal. Meðal. Setning. Setning. Ramma. Ramma. Sársauki. Sársauki. Gildi. Gildi. Falleg. Falleg. Fræ. Fræ. Klifra. Klifra. Öld. Öld. Ævintýri. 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 Járn. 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 Fullkomin. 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 Búast. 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 Stormur. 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 Tækifæri. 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 Sigla. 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 Ritgerð. Ritgerð.
Ritgerð. Ritgerð. Tjá. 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 Heyrnarlaus. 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 Ævintýri. Ævintýri. Járn. Járn. Fullkomin. Fullkomin. Búast. Búast. Stormur. Stormur. Tækifæri. Tækifæri. Sigla. Sigla. Ritgerð. Ritgerð. Tjá. Tjá. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Þótt. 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 Málmur. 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 Hátt. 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 Keppni. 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 Samskipti. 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 Skoða. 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 Innan. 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 Venjulega. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Útskýra. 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 Þótt. Þótt. Málmur. Málmur. Hátt.
Hátt. Keppni. Keppni. Samskipti. Samskipti. Skoða. Skoða. Innan. Innan. Venjulega. Venjulega. Átta sig á. Átta sig á. Útskýra. Útskýra. Merki. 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 Vista. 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 Heil. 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 Melungs. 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 Virðingu. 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 Góðgerðarstarf. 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 Reikistjarna. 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 Höfuðborg. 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 Herra. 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 Uppbygging. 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 Merki. Merki. Vista. Vista. Heil. Heil. Miðlungs. Miðlungs. Virðingu. Virðingu. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Reikistjarna. Reikistjarna. Höfuðborg. Höfuðborg. Herra. Herra. Uppbygging. Uppbygging.
Frelsi. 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 Venta. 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 Saga. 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 Rökrétt. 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 Mysteri. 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 Tól. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Jafnvægi. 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 Aldrei. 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 Frelsi. Frelsi. Venta. Venta. Saga. Saga. Rökrétt. Rökrétt. Mysteri. Mysteri. Tól. Tól. Þar til. Þar til. Jafnvægi. Jafnvægi. Aldrei. Aldrei. Þyngt. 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 Hæpni. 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 Vitlaus. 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 Lyfta. Lyfta. Lyfta.
Lifta. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Fylgja. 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 Svæði. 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 Sett. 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 Starfsfólk. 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 Þyngt. Þyngt. Hæfni. Hæfni. Vitlaus. Vitlaus. Lyfta. Lyfta. Draga úr. Draga úr. Skiptast á. Skiptast á. Fylgja. Fylgja. Svæði. Svæði. Sett. Sett. Starfsfólk. Starfsfólk. Kurteis. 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 Tengja. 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 Jafnvel. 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 Klárt. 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 Hryllingi. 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 Nál. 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 Inntak. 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 Svara. Svara.
Svara. Svara. Netto. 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 Þjást. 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 Kurtis. Kurtis. Tengja. Tengja. Jafnvel. Jafnvel. Klárt. Klárt. Hryllingi. Hryllingi. Nál. Nál. Inntak. Inntak. Svara. Svara. Netto. Netto. Þjást. Þjást. Nó. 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 Lána. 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 Navi. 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 Slys. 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 Vefja. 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 Cross. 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 Met. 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 Skipa. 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 Óvinur. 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 Rust. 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 Nó. Nó. Lána. Lána. Navi.
Navi. Slys. Slys. Vefja. Vefja. Kross. Kross. Met. Met. Skipa. Skipa. Óvinur. Óvinur. Rust. Rust. Bardaga. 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 Kvarta. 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 Skordýr. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Líkamlegt. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Húsgögn. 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 Kasta. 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 Rant. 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 Spjall. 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 Bardaga. Bardaga. Kvarta. Kvarta. Skordýr. Skordýr. Halda áfram. Halda áfram. Líkamlegt. Líkamlegt. Annars staðar. Annars staðar. Húsgögn. Húsgögn. Kasta. Kasta. Rant. Rant. Spjall. Spjall.
Smeður. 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 Framleiða. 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 Opinber. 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 Hrár. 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 Ljóð. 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 Brúðkaup. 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 Perin. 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 Skifta. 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 Flut. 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 Sérstniðin. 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 Smeður. Smeður. Framleiða. Framleiða. Opinber. Opinber. Hrár. Hrár. Ljóð. Ljóð. Brúðkaup. Brúðkaup. Perin. Perin. Skipta. Skipta. Hlut. Hlut. Sérstniðin. Sérstniðin. Ermi. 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 Líka. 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 Glaði. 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 Myth. Myth. Myth.
Með. Útsýni. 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 Lof. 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 Snyrtilegur. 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 Klefi. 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 Herferð. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Ermi. Ermi. Líka. Líka. Blaði. Blaði. Með. Með. Útsýni. Útsýni. Lof. Lof. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Klefi. Klefi. Herferð. Herferð. Hér að framan. Hér að framan. Laun. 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 Grunnur. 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 Þjófur. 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 Samtals. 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 Vondur. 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 Jaft. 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 Heimskur. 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 Skína. Skína.
Skína. Skína. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Starfa. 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 Laun. Laun. Grunnur. Grunnur. Þjófur. Þjófur. Samtals. Samtals. Vondur. Vondur. Jaft. Jaft. Heimskur. Heimskur. Skína. Skína. Frumu veður. Frumu veður. Starfa. Starfa. Hlutfall. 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 Laus. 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 Staðbundin. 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 Skortur. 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 Æfa. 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 Now. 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 Umfang. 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 Óformlegt. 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 Málfræði. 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 Heilla. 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 Hlutfall. Hlutfall. Laus. Laus. Staðbundin.
Óstaðbundin. Skortur. Skortur. Æfa. Æfa. Ná. Ná. Umfang. Umfang. Óformlegt. Óformlegt. Málfræði. Málfræði. Heilla. Heilla. Mikið. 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 Bardagi. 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 Rétt. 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 Rót. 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 Þræll. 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 Hveiti. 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 Þó. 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 Æðislegt. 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 Forðast. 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 Fjarlæga. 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 Mikið. Mikið. Bardagi. Bardagi. Rétt. Rétt. Rót. Rót. Þræll. Þræll. Hveiti. Hveiti. Þó. Þó. Æðislegt. Æðislegt. Forðast. Forðast. Fjarlæga. Fjarlæga.
Haf. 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 Undirstöðu. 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 Stoltur. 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 Sekur. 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 Hamingjusöm. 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 Þjóð. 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 Endurtaka. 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 Lög. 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 Vonsvikin. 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 Stykki. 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 Haf. Haf. Undirstöðu. Undirstöðu. Stoltur. Stoltur. Sekur. Sekur. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Þjóð. Þjóð. Endurtaka. Endurtaka. Lög. Lög. Vonsvikin. Vonsvikin. Stykki. Stykki. Útbreitt. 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 Viss. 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 Endurskoðun. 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 Íbúð. Íbúð. Íbúð.
Íbúð. Vinna. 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 Gestgjafi. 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 Virðast. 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 Niðurstaða. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Eia. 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 Útbreitt. Útbreitt. Viss. Viss. Endurskoðun. Endurskoðun. Íbúð. Íbúð. Vinna. Vinna. Gestgjafi. Gestgjafi. Virðast. Virðast. Niðurstaða. Niðurstaða. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Eia. Eia. Eiður. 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 Tungu. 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 Markmið. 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 Kallkyns. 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 Hæð. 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 Snúa. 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 Tækni. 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 Tví. Tví.
Tree. Tree. Raving. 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 Hápunktur. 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 Eiður. Eiður. Tungu. Tungu. Markmið. Markmið. Kallkyns. Kallkyns. Hæð. Hæð. Snúa. Snúa. Tækni. Tækni. Tugi. Tugi. Hreyfing. Hreyfing. Hápunktur. Hápunktur. Eldri. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Verð. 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 Samband. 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 Glæpur. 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 Undra. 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 Mikill. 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 Finnst. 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 Beja. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Eldri. Eldri. Hætta við. Hætta við. Verð.
Verð. Samband. Samband. Glæpur. Glæpur. Undra. Undra. Mikill. Mikill. Finnst. Finnst. Beya. Beya. Taka þátt. Taka þátt. Byrði. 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 Veðurfar. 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 Mikilvægt. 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 Mars. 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 Fyrirtæki. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Sal. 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 Passa. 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 Raunverulegt. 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 Skartgripir. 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 Byrði. Byrði. Veðurfar. Veðurfar. Mikilvægt. Mikilvægt. Mars. Mars. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Slaka á. Slaka á. Sal. Sal. Passa. Passa. Raunverulegt. Raunverulegt. Skartgripir. Skartgripir.
Alveg. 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 Tímaritið. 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 Reynsla. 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 Engin. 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 Kostur. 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 Breið. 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 Deila. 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 Gera. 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 Tilkynna. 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 Veita. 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 Alveg. Alveg. Tímaritið. Tímaritið. Reynsla. Reynsla. Engin. Engin. Kostur. Kostur. Breið. Breið. Deila. Deila. Gera. Gera. Tilkynna. Tilkynna. Veita. Veita. Óvart. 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 Dauður. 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 Engill. Engill. Engill.
Engill. Strax. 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 Vaxa. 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 Tevja. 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 Vandræði. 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 Duft. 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 Einkennisbúningur. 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 Óvart. Óvart. Dauður. Dauður. Engill. Engill. Strax. Strax. Vaxa. Vaxa. Tevja. Tevja. Vandræði. Vandræði. Duft. Duft. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Vakna. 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 Heiðarlegur. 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 Berg. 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 Hætt. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Feimin. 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 Tilheyra. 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 Tíma. Tíma.
Tíma. Tíma. Tónalegur. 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 Samningur. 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 Vakna. Vakna. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hætt. Hætt. Sækja um. Sækja um. Feimin. Feimin. Tilheyra. Tilheyra. Tíma. Tíma. Tónalegur. Tónalegur. Samningur. Samningur. Þorp. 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 Áskorun. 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 Tilgangur. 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 Fast. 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 Pakki. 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 Skuld. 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 Bilið. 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 Tvisvar. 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 Pilla. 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 Auður. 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 Þorp. Þorp. Áskorun. Áskorun. Tilgangur.
Tilgangur. Fast. Fast. Pakki. Pakki. Skuld. Skuld. Bilið. Bilið. Tvisvar. Tvisvar. Pilla. Pilla. Auður. Auður. Dómari. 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 Merkja. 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 Forn. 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 Banka. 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 Hefnast. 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 Bráð. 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 Endanleg. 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 Sýnisort. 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 Keppinautur. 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 Back. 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 Dómari. Dómari. Merkja. Merkja. Forn. Forn. Banka. Banka. Hefnast. Hefnast. Bráð. Bráð. Endanleg. Endanleg. Sýnisort. Sýnisort. Keppinautur. Keppinautur. Bekk. Bekk.
Tilfinning. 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 Yngri. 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 Þvottahús. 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 Própa. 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 Hita. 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 Teiknimynd. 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 Tvöfalt. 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 Því. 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 Underbúa. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Tilfinning. Tilfinning. Yngri. Yngri. Þvottahús. Þvottahús. Própa. Própa. Hita. Hita. Teiknimynd. Teiknimynd. Tvöfalt. Tvöfalt. Því. Því. Undirbúa. Undirbúa. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Virkur. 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 Loki. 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 Tyggja. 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 Jarðaber. Jarðaber. Jarðaber.
Jarðaber. Bíta. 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 Dögun. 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 Latur. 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 Vakandi. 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 Svo. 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 Virkur. Virkur. Loki. Loki. Tyggja. Tyggja. Jarðaber. Jarðaber. Bíta. Bíta. Dögun. Dögun. Latur. Latur. Vakandi. Vakandi. Svo. Svo. Bopp. Bopp. Tilkynna. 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 Framundan. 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 Einmitt. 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 Minneháttar. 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 Samfélag. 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 Stríð. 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 Viðvörun. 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 Í gegnum. Í gegnum.
Í gegnum. Í gegnum. Hala. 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 Bogi. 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 Tilkynna. Tilkynna. Framundan. Framundan. Einmitt. Einmitt. Minniháttar. Minniháttar. Samfélag. Samfélag. Stríð. Stríð. Viðvörun. Viðvörun. Í gegnum. Í gegnum. Hala. Hala. Bogi. Bogi. Meða. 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 Venja. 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 Hæfileika. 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 Meðan. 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 Koti. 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 Árás. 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 Ámilli. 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 Skuggi. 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 Dugleir. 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 Áhuga. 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 Meða. Meða. Venja. Venja. Hæfileika.
Hæfileika. Meðan. Meðan. Koti. Koti. Árás. Árás. Ámilli. Ámilli. Skuggi. Skuggi. Duglegir. Duglegir. Áhuga. Áhuga. Skin. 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 Hækka. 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 Flugmaður. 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 Sviði. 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 Milljónir. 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 Varla. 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 Ósegur. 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 Minnstur. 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 Móta. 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 Ættingi. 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 Skin. Skin. Hækka. Hækka. Flugmaður. Flugmaður. Sviði. Sviði. Milljónir. Milljónir. Varla. Varla. Ósegur. Ósegur. Minnstur. Minnstur. Móta. Móta. Ættingi. Ættingi.
Mitte. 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 Kanski. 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 Skipstjóri. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Blindur. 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 Sjón. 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 Hrættur. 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 Skattur. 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 Hósti. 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 Eyðimörk. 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 Mitti. Mitti. Kanski. Kanski. Skipstjóri. Skipstjóri. Í staðinn. Í staðinn. Blindur. Blindur. Sjón. Sjón. Hrættur. Hrættur. Skattur. Skattur. Hósti. Hósti. Eyðimörk. Eyðimörk. Þekki. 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 Þráður. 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 Röð. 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 Rafmaks. Rafmaks. Rafmaks.
Rafmagns. Fullorðinn. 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 Hætta. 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 Nokkrir. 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 Horn. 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 Ákæra. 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 Hugrekki. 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 Þekki. Þekki. Þráður. Þráður. Röð. Röð. Rafmagns. Rafmagns. Fullorðinn. Fullorðinn. Hætta. Hætta. Nokkrir. Nokkrir. Horn. Horn. Ákæra. Ákæra. Hugrekki. Hugrekki. Skjóta. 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 Verski. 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 Þoku. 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 Vop. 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 Rautt. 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 Útskrifast. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Útsending. Útsending.
Útsending. Útsending. Mögulegt. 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 Hitastig. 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 Skjóta. Skjóta. Verski. Verski. Þoku. Þoku. Vopn. Vopn. Rautt. Rautt. Útskrifast. Útskrifast. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Útsending. Útsending. Mögulegt. Mögulegt. Hitastig. Hitastig. Jarða. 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 Dælt. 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 Dómi. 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 Neta. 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 Náttúran. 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 Renna. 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 Sturtu. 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 Leith. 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 Fjórðungur. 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 Eðlilegt. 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 Jarða. Jarða. Dælt. Dælt. Dómi.
Dómi. Neta. Neta. Náttúran. Náttúran. Renna. Renna. Sturtu. Sturtu. Leið. Leið. Fjórðungur. Fjórðungur. Eðlilegt. Eðlilegt. Stigi. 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 Kenna. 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 Snjallt. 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 Dæmi. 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 Ósk. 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 Mið. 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 Umhverfi. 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 Heila. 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 Rulla. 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 Tapa. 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 Stigi. Stigi. Kenna. Kenna. Snjallt. Snjallt. Dæmi. Dæmi. Ósk. Ósk. Mið. Mið. Umhverfi. Umhverfi. Heila. Heila. Rulla. Rulla. Tapa. Tapa.
Vave. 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 Alvöru. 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 Kæru. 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 Fjársjóður. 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 Þykkt. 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 Strönd. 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 Forvitin. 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 Máttur. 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 Sandur. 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 Kafli. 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 Vafi. Vafi. Alvöru. Alvöru. Kæru. Kæru. Fjársjóður. Fjársjóður. Þykkt. Þykkt. Strönd. Strönd. Forvitin. Forvitin. Máttur. Máttur. Sandur. Sandur. Kafli. Kafli. Aftur. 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 Járnbrautum. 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 Menning. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á.
Íttu á. Þögn. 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 Þróa. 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 Helvíti. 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 Villa. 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 Úlingur. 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 Örlítið. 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 Aftur. Aftur. Járnbrautum. Járnbrautum. Menning. Menning. Íttu á. Íttu á. Þögn. Þögn. Þróa. Þróa. Helvíti. Helvíti. Villa. Villa. Úlingur. Úlingur. Örlítið. Örlítið. Aðal. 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 Gott. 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 Samþykkja. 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 Hreiður. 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 Hvítkál. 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 Birtast. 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 Lif. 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 Blása. Blása.
Plausa. Plausa. Fara. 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 Þreyttur. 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 Aðal. Aðal. Gott. Gott. Samþykkja. Samþykkja. Hreiður. Hreiður. Hvítkál. Hvítkál. Birtast. Birtast. Lif. Lif. Blása. Blása. Fara. Fara. Þreyttur. Þreyttur. Ull. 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 Batna. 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 Fagna. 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 Hraður. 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 Á. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Efni. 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 Æsku. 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 Sljór. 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 Geisla. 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 Ull. Ull. Batna. Batna. Fagna.
Fagna. Hraður. Hraður. Á. Á. Nú þegar. Nú þegar. Efni. Efni. Æsku. Æsku. Sljór. Sljór. Geisla. Geisla. Öðruvísi. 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 Án. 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 Fær. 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 Fjall. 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 Sammála. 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 Höndla. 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 Nágranni. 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 Dropi. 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 Upphátt. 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 Huga. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Án. Án. Fær. Fær. Fjall. Fjall. Sammála. Sammála. Höndla. Höndla. Nágranni. Nágranni. Dropi. Dropi. Upphátt. Upphátt. Huga. Huga.
Pneumati. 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 Chova. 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 Vankur. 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 Kvenar. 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 Hermaður. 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 Drulla. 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 Tilhneigur. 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 Sjúkdómar. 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 Lofa. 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 Framtíð. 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 Nemandi. Nemandi. Sjóða. Sjóða. Vængur. Vængur. Hvenar. Hvenar. Hermaður. Hermaður. Drulla. Drulla. Tilhneigur. Tilhneigur. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Lofa. Lofa. Framtíð. Framtíð. Rödd. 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 Stela. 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 Andardráttur. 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 Viðgerð. Viðgerð. Viðgerð.
Viðgerð. Risastórt. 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 Átak. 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 Viðskipti. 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 Skulda. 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 Hugur. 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 Laukur. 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 Rödd. Rödd. Stela. Stela. Andardráttur. Andardráttur. Viðgerð. Viðgerð. Risastórt. Risastórt. Átak. Átak. Viðskipti. Viðskipti. Skulda. Skulda. Hugur. Hugur. Laukur. Laukur. Spenntur. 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 Umræðu. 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 Saltur. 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 Ríkur. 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 Traust. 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 Maga. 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 Ímsar. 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 Blokk. Blokk.
Blokk. Blokk. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ferð. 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 Spenntur. Spenntur. Umræðu. Umræðu. Saltur. Saltur. Ríkur. Ríkur. Traust. Traust. Maga. Maga. Ýmsar. Ýmsar. Blokk. Blokk. Ruggla saman. Ruggla saman. Ferð. Ferð.